Ашладух маршон подкасти. Хинжгал хилч лилхитари бахнаш, Кадыров хоша Украинер үрсичен комендатуру воушн герсждеттер, Кадыровн кант еттиншен әл оранда гюнчо бинылыткам Даудов инерл майорвар. Цунах қидол чухляцн хазардушон маршонан юулч подкастя. Нохчечуа гылбсет Кавказя те харшк иранчуа хилчух дюсурдушон ас Димаева Лизас. Маршал душук. Вот я лайк, то дадюлурду. Столько людей, столько трупов уже. Вот сама заправка все разнесло. Хинжал чувёд чур федерал неqtih иqqitarхилер автосервис яхялце лулырч латтан тухлаточ гышлох терстен жултя. Цунхляцндах едер үрсечүн таламын комитету. Марсокбет дейтол чуах бюсан итсахтолч заман чуах нафта олч бензин газ ютч метигер машин штоич сервися цеелер. Тигерч сүртш адинер республик. Братья мои, в сторону черных камней выдвигайтесь, помогите нашим братьям и сестрам. Все горят. Все то, что могу, я вытащу. Аж здесь и мертвые. Махкарч мокшал алшеран министралент ахач хамашца оцметиге хвелат притстек коберцан кеп гепарчевнишир бай прит адаман дукнах балар лазор дуз и адам qiyirmech метиге лач дисерн йогч цари хюш и қитархил ди сахтел чултях ницқечир цедаей марсоқ бет притол чуах дагестания 10 қиқир Отюган хинса дозас дюс масихдык. Мокшал алшеран министралу гергершар кайкамина ДНК ейт хинжгалар моргет эдүл эл. Генетикан экспертиз ичбие бөсөр болшбатюш. Бухым хилч халхарч саатшка хами гирсыш исурт гинчара дюцур газ чухил яш лилхин бухш. Дела шолуч сюран коммерсант хамашца хеттешта давигнер селитра чухлаточ чуенда тредейт шодол Насрулаев Эльдар. Қиырым заллацалар еш хашт шлатин, ларамс дуқа нахылық бар әлч артикля бек тақаман ғулық долина талымч. Таламан комитет көртч аппарате даделы ғулық экономикан сферях пөч халқ әйділін дұхалдин зулымсын люстурдол штуи. Шезірт қиесны отшырақ енч инвентаризацияца доғуш, енч ғали дозант ях боқ беш бәйт ғейт газ бензин дут меттікю. Үш ериш боқ беш ғылы қачын бацыш долыш. Бірхан дұхал бек зуламан ұлықш дегір أقي يلخيت ستانسي حقيح شو يل إسكشو تير بيلخش ستبيت Украинер Донецкан коштер Урзуф Эвлах Марсоқ бет сайтулчуа Кадыров хошна оккупация енч өрсечүн тем комендатури бел хошна юқа герс ждеттер нестелы. Цунхляцындах етені Мариупольгали мэран Хейхамчус Андрющенко Петра. Мариупольгалин шоуз прит чакарм дихаюй эвл изаю өрсичүнө даляцн. Дэвнюк ахнисвел ви воцург қи вор мерш вахар ховел чахду Украин хойн агону. Астра телеграм канал хамышцы журналист телефон тюхнер Урзуф Кюгал Хочунга Тапузов Ивани. Цу багдир билгал гершдетер тигах нахбай хилла эл. Отюкан билгал тигах мастек хилла хилчух мадыр ди цаветтенис. Оцметиках болпеч таламан комитету кисов информации лушьяцел. Украин хойн хеделан версица Кадыров хой уж мастагвара цадюц Урзуфе бяхкин хилир сада азон хордистях ю июрт тем комендатуриц довдалир цер цултях нохчичур цахвол эскарху қайрқмелла волуш герздет волвелер бог нохчичуен зорбан министру Дудаев Ахмада фейкаш пайдбоз пропаганда юэлер Кадыров хой от девнюк ахилла бохург багду герздеттен хиларн керстцадирцу Кавказ реалин редакция нохетташ денч Урзуф Эвлар Бахар хош шайнц эршца юх чадо шин минутях юкар сица деш герзштигах диттер эл цултях Урзуфе чуар волнек дaqawlir оккупациян айдалш карантин қайқир юрта Мариупольгали қиетшон телеграм каналях видео яржир хетарях герзштиттен чулт яхяққин Волгоградях Урандагин эл ляцнич журавель Никиц Дахедина сел жгаларч СИЗО нухчичен Кюгал Хочун притшодолчк анд Кадыров Адема еттеншен эл.
أوتكيبر لطقن برخامبنا مخكر أدمي بقونش عال شديق ريفينج سلطايف منصور توجعدو أتحول يستعقر شينا يرسيتون أمبوتسمينو مسكالكوفا تاتيان ستدلين سلطايف سباخريح سيولجغالر إزالياتريح خلايز تيجاح جورافيل ديتنشين بوخ كاميريتشور كديرف رمزان آرويل تشولتح تنكنت كديرف آدم بوينشتا ميشتا يترشين بچحالق غروزني إنفورم أجنتالو زوربني واتينا جورافيل ترح كيجازينج كيخت صورت توتيح جعدو لا تشونس تنقيتير كديرف تنج بوصول بدين تأيزر خديت آلشونس جورافيل نيكيتين يتين دوحار خامي داقر عيدل خوش كايولج چپا ويناخ چپا غروزني بابليكش تعتير چولهاتن بولج بوستشكاح جعدو تار كديرف رمزان بوروب ديل بيخيل يشو سردوي حالخوتو مسيت تسقير مشتيسر قران داقور شل كبير بوال نوچن أبازيتانيرشن تامشن خيط عيدل خوش كايولج آغونشكاح كديرف رمزان كريتيكيرسن بوستش غوچيلرن بقولارير خوچون ينگولبايف أبو بكر خيطريح شاشنيت سصليلين خل пропаганде кепш хит ойл нохчижур айдалхоин. Кадыровцы впервые уходят от своей. دوحردو كديرو خوشين عيمين شنتير بولش مخ كعمل خ كيبر نيزقبع كديرو خوتن جون عباس بوش جاغدور هينسلز تار بقص دور يدوش سؤولر يشاش نيزق بينشون كبير تزغيل وينيات أوليتور تقوزع كديرو خوش شاش صحبو. В этом факте от самих кадыровцев. هر بودكاست زوربني يوقش سامنجوح لاتسن لاتوش جورافيل نيكيتين يترخ كديرف رمزان ين كومنتاريات. أوكرانيا بولش كديرف خوش لدق مشبو تمش بيجزو نحشين قاچن بولوش تم غير سلوش بات بوخش. نوخچيچون كوغل خوچون گتار بقيقم زوربني بارجينا أبازيتن نيسو تليجرام كانالو. فيديو تح بر اسكرخوو تاريختا نوخچيچون بايرق تحيول كيبكتيلينفو. باي برهول штурман роти командир вуша олцу отдех يلينч хастшка информацият. Тулга ротига хои грантамертосег. Я приял посольник yosa ката крупный герз да стас монело ялума яс. Бер годио горо. Ода харатон. Дел шидя. ماتص تنجح فيديو دعيازينيو بيلقى الخوش داتس نوخشيشور عيد الخوين يتأمع بكاليخ بوبليكاتسينين كومنتاريات تساچون يرسيچون أرميت غوتر خلشدركدو تارنت غير ستور ديتر от فيديو خلاتن كافكاز رياليك أوكراين خوين политологу Сава Михаил. Российская система тыла يرسيچون تيلن سيستم چو ليدر بولبيشو отخيق معدوزر نيسلوشوندو بترمش صدع يورق يمشيت سكريو سولسو أوكراين تأمنيت قشجو جيجر قحويك تيلا يولباج تأمن غيرس لوجيستيكا نيق شالك ديش هينتلي ديك أتو باقين سو أوكرايني серьезный успех. هورك إرناح نوخشي باش حلقة أمي غيرسين سيوجيت شكاعدوت لا أم خويت أمي بخيترخ تارميل يوشورك كديرف أحمد سراش فوندو لا توشخلرخ حلقو اسكرخون حيلشن لطغن بينشي شايدشنش يوخ إيت ديزير دقدويت ستوكتو بيت بطح نوخشيش يوخ باحكينجو لا أم خوش فيديو دعيازير لوردو أخشات سلوشين يليورشا تيرغل تدوشاش بوخش بقولر يرخوين خامشتس لا أم خوين تبتري يازبو باليتنو ليتنرش عيدل خوشن جيرغح بيخكال بخنرش يا كديرفن كريتيكي جيرغرنش Отюкан новчичун парламент спикер Даудов Мухаммад чуйхарч улқи министралин Инарла Майорову. Отскепар омран кюгязина президенту Путин Владимир. Ще телеграм-канале новчичун урхал хочу Кадыров Рамзан Хамбина цунхляцн. Путин иштырогир юха лыққар махадина Кадыров команди әліту. Кадыров сбахарях мех парламент кюгалях хилцаш Даудовс урхалдо Украиня тем операция дахош. Украинан дюхал болинч тамах официалях ишт алар тедужина үрсичуа. Украинан قيرم زلي سيرفيسو قبعست شيكون شقودير داودوك تو үрсичуен تلاتريح داقلاترن. أورخاني سايتح بلغلتاقن مخيلر كديرون أولورج ناخلح بويز. لورت أمباريح تن تدخ شقوش دوتو. تميح داقلاترن үрсичуح سيلالي أوردينيلير داودوون سيباراتيستي دنائر لنائر أولج ميتيكش إزوخنچولتاح. شيزر ديتو شرير سعدون داودов محمد أمريكان تحنتيون شتاتي سانكسن تبتريحبو أدمي بقون شلري شواتسأل شيزر طول شرح تندوزن شتوخر بريطانيا LGBT+ أدمي بقونش لرتيرن نوخشيجوح
Украиня шүрт болин чултях Польши санкцияша летер Даутов. Оппозицион блогерн Абдурахманов Тумсона тахбеулиелч хакми могрях ву парламентан халханч. Шезар тгеснот шарах Даудовс чиркай қирцун. Кадыров Ахмад нохчи қом ямартковар блогеру аларн. Ашла дюгыр нохчи чура элбсет Кавказера 4 километр маршрунан юлч подкастя. Хотти лайк кон, язя комментарий, цу это бухкорбу тхамбал халяцкий дукка чарн хаид. Шутер Димаева Лиза. Одикюл, маршой.